Ferretti. Vinga, ja surava, no tapa. Ferretti, Ferretti aixeca i pica, gol. Gran gol de Ferretti, que no celebra el gol davant de la gent de l'Urbano Genera, més a més. Atenció al Ponte, cap allí va entrar dins l'àrea, continua el Nets. Que bé, que bé que ha remenat, que bé que ha remenat la bola de costat a costat. I per sota les cames. Ha marejat a la portera. Sí, sí. Gols de Ferran Ros aquest curs, tots de falta directa. Hi va el jugador d'Alcaldes. Aixeca, pica, gol, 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 gol. Ha aixecat i ha picat. Ferran Ros per fer el 3-4. Ho celebra. Segueix trobar porteria. Surt Laura Marcons pel centre de l'atac. Segueix Laura Marcons. Gol, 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 gol de Laura Marcons. En dues jugades. Passant Minyota. Dario Jiménez, o argentino, vai arrancar para a baliza do Benfica, tirou um grande gol de Dario Jiménez. Agora sim, o Barcelos a marcar, Dario Jiménez já tinha tentado. Lucas Ordóñez, vai o avançado do Benfica, Lucas Ordóñez já saiu, vai tentar fazer a sua picadinha e consegue marcar o golo. Lucas Ordóñez a fazer o terceiro golo para a equipa do Benfica. A inventar com aquela volta ao mundo e a colocar no primeiro ponto. Novamente o Ferranfon a sair, vai a tentar fazer e faz mesmo o quinto golo para a equipa do Sporting. Ferranfon quase, quase ali a colocar um ponto final no jogo. 3 minutos e meio para terminar e o Sporting. Na ponteira, está a intervenir bem para o final. A vitória busca a chance individual. Oh, que golaço! Que golaço, olá lá! Victoria porta de unido. Il forte di mano. Dunque Rubio ancora. Il tiro! Il gol! Il gol di Rubio! Spettacolare! Contro Català che gliela para, attenzione! E però! Sirio se la riprende! E c'è anche un. Che gol, Tataranni!